música, el sabor y la alegría de Carlitos Sánchez. El sonido para la juventud y la vieja escuela. Hoy de Acapulco se ve y se le gana. La presencia de sonido La Delicia. El irresistible de los sonidos en México. El número 1 de Acapulco. Ve la voz. Sonido Night Music. La presencia de Fantasía RG. El barrio solidez. Sonido sandunguero. Sonido guayabo. Bienvenidos al mundo mágico de la Vanesmanía. María Teresa y Danilo son ellos los personajes que siempre viste de traje, ella se viste de hilo. Quiero agradecer en especial a mi canalito Fer La Voz, toda la gente de Sonido Night Music por habernos invitado a esta fiesta mexicana. Muchísimas gracias a nombre de Carlitos Sánchez. Hoy la familia Sánchez está de regreso, gracias a Dios. Dinero a montón, tienen chofer y criada, viven en una mansión como en un cuento de hadas. Quiero mandar saludos hoy en especial para los amigos de Chacalera que ya nos acompañan para mi canal El Rostro. Para mi canal El Rock y toda la familia Sánchez del Trabajador, muchísimas gracias. Sonido La Delicia, la de Alicia. De eso no hay discusión, hay mucha paz y armonía. Vamos a iniciar con sabor y música, un parte y conducto de Carlitos Sánchez, una cumbia sabrosa dedicada en especial para toda la banda que hoy nos acompaña. Iniciamos con la cumbia de los clarinetes. Vamos a bailar la cumbia. Vámonos, Riquis. Oye, qué sabor. La China lo tumba. ¡Vaya! Toda la familia Sánchez al cuadrado. Sonido La de Alicia. Así iniciamos hoy la música, el estilo y el sabor de Carlitos Sánchez. ¡Vámonos! ¡Venga la cumbia! Oye, qué sabor. Sonido La Escandalera. El Caldillo TV. Chore Chore. Agua simple. ¡Vámonos! ¡Venga la cumbia! ¡Venga el sabor! ¡Vámonos! La familia Sánchez. Ahora sí. ¡Vámonos, recio! ¡Vaya! ¿Qué pasas? ¡Aguas! Ya llegó la escandalera. Cuidado con la cámara. Ya se me lo escondí. ¡Vámonos! Oye, qué sabor. Dame más cumbia sabrosa. Ven la voz. Mi canal es Night Music. Estamos iniciando hoy en Acapulco, Hidalgo. Vámonos, recio.
La voz que conquista, voz que conquista, voz que conquista. Vales. Oye, qué sabor. Venga la China Rotumba. Oye, qué sabor, mira. La güera. Vamos allá. Hoy en especial para mi chavo el rostro, el más chiquito. Vámonos, Ricky. El Marvin sonidero. Oye, qué sabor. La familia Sánchez. Estamos de regreso. Tepeapulco Hidalgo. Esta noche el ritmo y el sabor. 9-2. Sonido latoso. Ya presente. Siempre con la venezuela. Sonido latoso. ¡Vámonos! El Inge Mario. Ya se va. Se va la cumbia. Seguimos adelante con todos ustedes con la música, el ritmo y el sabor y la alegría por parte y conducto de Carlitos Sánchez. Sonido Vales.